oskan. Minä oskan valida õige stsenaariumi. Aga mitte iialgi. Mitte iialgi õiget meest. See on lihtsalt, see on nii kahju, et need Hollywoodi standardid on ikka väga alla käinud. Ei, ma tegelikult olen väga tänulik Hollywoodile kõige selle eest, mis ta mulle andnud on. Mul oli võimalik 4 last adopteerida, kõik nad üles kasvatada, koolitada. Kas ma saan midagi? Võttegraafikut on muudetud. Mis mõttes? No me peame harjutama seda steeni, kus ma sind seal voodist üles rebin, kus sa seal halvatud samad. Ma ei saa nüüd aru, et see ei ole võimalik. Mulle oleks ju ometigi öeldud. Kuule, kas sa istuks palun? No iga tahes. Mul ei mitte, aga võttegraafik on muudetud. Ma tõesti ei saa nüüd aru, aga me pidime tegema ju seda stseeni, kus sa tood mulle supipotist keedetud roti, et mind šokeerida. Mina ju valmistusin selleks stseeniks. Me rääkisime eile õhtul režissööriga ja leidsime, et nii on parem. See roti stseen, see jääb homseks. Aga ma ei ole selleks stseeniks ette valmistunud. Aga kõik teised on juba ette valmistunud ja me oodataks. Kellele sa helistad? Režissöörile loomulikult. Mina ei ole selleks stseeniks valmis. Aga sul ei ole ju selles stseenis mingi tekst. No aga mis vahet seal on, kas mul on teksti või ei ole teksti? No saan väga hästi aru, mida sa siin plaanid seda, aga mulle ei meeldi see. Pealegi see ei ole esimene kord, kus meie võttegraafikud muudetakse pärast sinu hilisõhtust vestlust meie režissööriga. Ja kui ma siin seal siis üles rebin, eks? Siis aita ise ka kaasa. Ära lõsuta nagu Tina Plenn. Kuidu ma ei saagi siit maast lahti. No ega tees minul oleks pidanud teata. Okei, no. Ära hüsteerid see nüüd, selge. Mõni ime, et ma mitte kunagi ei saa režissööri õhtuti kätte. Sinu füüsilis seisundid. Me oleme 100 korda siin arutanud, kuna sina oma selja tulustasid, aga mida ma sütelda. Tere hommikust, Joe. Tere hommikust, kulla petikene. Aga nüüd ma pean küll režissööriga rääkima. Me räägi. Kui sa arvad, et see midagi muudab. Muidugi muudab. Meie nimed, need on ühesuuruste tähtedega reklaamplakatil. See kipub sul vist kogu aeg unumema. Kuule, mina unustasin oma lokitangid sisse. Kas sa kärsa haisu veel ei tunne? Palun, ma pean temaga rääkima. See vuhva, see käitub siin nagu... Jaa, mul on teda vaja ütleta, kohe minu juurde tuleb. Täiesti talumatu. Jah, on küll. Ütle, et režissöör tuleks kohe John Crawfordi garderoobi. Nii pea kui võimalik. Täna. Halo. Kohe anna toru Robertile. Jaa, petisin. Ei. Ja me oleme siin kohtsiooniga. Meil ei ole mingid probleeme. Ei, sa ei pea siia jooksma. Istu rahulikult stuudias. Me jõuame vasti. Okei? Ja täega. Res. Sina, ma just praegu rääkisin meie režissööriga ja tema arvab ka, et neid küsimusi me peame ikka koos otsustama. Aga muidugi, nii oleks väga hea, muidugi, nii oleks palju parem. Ootad kedagi või? Ei oota. No, mida sa arvad siis ka meie režissöörist? William Wyleri mõõtuda igatahes välja. Betty. See film on meile mõlemile suurepärane võimalus. See film on film. Aldrich on kuulus režissör, ta on ikka kohe väga kuulus. No tema viimane film Soodom ja Gomorra küll väga kuulus. Mina olen temaga juba varem koos töötanud. Tõesti või? No seda ma nüüd küll ei teadnud, et sina selles Soodomus ja Gomorras ka kaasa tegid. No kuuleme. Ei, okei. Ja küll, teda võib usaldada, aga vaata, las need režissörid ajavad oma rida. Meie teeme ju oma töö.
Ja kui see nii oleks... Aga meie töö on ju enne proovi teha, kui nemad filmima hakkavad. Jah. Muidugi. Ega me tõesti midagi muud üle ei. No aga teeme siis, noh. No, harjutame seda kohta, seda kus, noh, kus sa lamad seal. Blanche lamab halvatult voodis ja mina tirin ta sealt üles. Jah. No olgu peale siis, mis meil muud üle jääb tõesti. Okei. Maast lahti. Oi, aitäh, hea nõuande eest. Mul ei olnudki sellist kavatsust. Ära siis unusta, eks ole? Jaa, vaatad sa mind maha ühilla. No, mis sa nüüd? Ma siis lähen. Oota, kas sa lähed seda täna filmitud materjali ka vaatama, et võiksime äkki siis... Sa tead väga hästi, et ma ei käi seal mitte kunagi. Iga minu filmitud kaader, see võiks otse kohe ekraanile minna. Jah, seda muidugi, aga ma lihtsalt mõtlesin, et äkki sa ise pead ka vaatama, kui jube sa ekraanil välja näed. Ahaa, jah, muidugi. 83. leheküljel on üks kärbe. Kärbe? Ma loodan, selle vastu pole sul kõna. Üldikene, ma pean seda ikka enne vaatama. Sa, kuidas sa ajab mind närvi, kui kogu aeg nii õudsed. Tormatakse, jah? Jaa, oi, aitäh sulle. No kui sina vajad ju seda kalbäki täpselt sama palju kui minagi, nii et pingutame, et asjast ikka asjast saaks. No tõesti, suur aitäh sulle. Vaimustuses ma sellest ei ole, aga no. Raha peab teenima. Jaa. Vähemalt senaarium on päris hea. Ta on isegi ekstra vagant, aga ma ei ole ju mitte kunagi riski kartud. Muidugi, kes ei riski, see šampanjat ei joo. Vähemalt ta ei saada enam neid tobereid kingitusi. Lillia, šokolaadia, lõhna õli teise lõppu. Aga seda peab tunnistama, et ta on vähemalt suutnud minuga sammu pidada. Ainult 3 nädalat võtte perioodi. Ei tänapäeva noored ei saaks sellega hakkama ka tema. Ta võiks ju vabalt neile vanaema olla. Tema paneb valule vapralt vastu. Ai, ma olen tänu võlgu nii filmitööstusele kui oma fännidele. Ma elan tänases, mitte eilses päevas ja mind ootab ees helge tulevik. Ja teadmatus, mis saab homme, see on mingi õnneliku elu aluseks. Mina elasin sellist elu, millest minu fännid ainult unistavad. No ma pean seda nende eest ka nautima. Nemad on mind ju tippu viinud. Mitte maailma suurimad filmikompanid. Ja rääkisin sellele samale ajakirjanikule, et huvitav küll. Meie elukutse juures naistele tuletatakse kogu aeg meelde nende vanust. Aga näiteks James Stewarti või Cary Granti käest ei julge keegi küsida, kui vanad nad on. Miss Davis ja Miss Crawford, palun teid 5 minuti pärast stuudiosse. Lugu peale. Muidugi. Ta on filmi täht. Selles pole mingit kahtlust. No aga näitleja. Ange andeks. Joanil on hoopis teine iseloom kui minul.
kõik see, mis talle korda läheb. See jätab mind absoluutselt külmaks. Kõik läksid ju Hollywoodi. Tum filmi, tõrjus välja helifilm ja teatrinäitlejad oskasid rääkida. Mina tõesti ei teadnud näitlemisest mitte midagi. Mul oli ainult 2-kuuline leping ja kui ma selle lühikese ajaga ei oleks suutnud ennast tõestada, mind oleks ju kõrvale visatud. Kõrvale visatud, nagu tuhandeid teisi. Suurtest näitlejatest. Suurtest ilutustest ei saa mitte kunagi suuri näite. Taevakene! Kõik see kulmude pileerimine, juuste värvimine, range dieet, füüsilised harjutused. Ma olen kõike seda teinud oma karjääri nimel. Ma olen ju ennast ohverdanud ja sellest võiks ometi aru saada. Meie režissöör ja see näitlejas diiva. Minul on üks kama, mis moodi ma välja näen. Tal oli häbematust mulle veel öelda, et kui ma nii väga muretsen oma väljanägemise pärast ekraani, et me võiksime ju siis rollid ära vahetada. Eldeken, aga mina ei saa mängida Baby Jane'i. See on ju kordades koledam kui Blanche ongi. Jah? No mis on tarvis? No ühenda, kui sa ju su pead. Kuulen! Oh, Peeti, kullakene! Ma siin mõtlesin, et lihtsalt, noh, ma tahtsin kontrollida, et... Kurat, kas sa kiiremini ei saa rääkida? Peti, ma tean, et meid oodatakse, aga vaata, mul tõesti on südame peal see üks väikene asi, et sa rääkis... Kurast, räägi kiiremini! Kas sa tead, Peti, ma peaksin sinu vande sõnade jaoks eraldi korjanduskarbi kohe tegema? Iga sinu vande sõna see maksab, ma ütleks... Lase käia ja kui sa ükskord sinna kaamera ette jõuad, siis ma annan sul 5 kulli ja need pista endale perse. No ma vähemasti proovisin ja vooskasin. Sina ei jõudnud Metro Golden Mayeris tippu, sest ees oli Greta Garbo. Aga kui tema lõpetas ja sulle näis juba, et troon on tühi, siis toodi Inglismaalt värsket verd juurde, sest enda omadest ei olnud asja. Et siis sa otsustasid minu stuudiost katsetada. Aga sina ei talunud, et pead kellegi teisega loorpereid jagama. Juhtus just see, mida sa kõige rohkem katsid. Et keegi teine võib olla sama hea näitleja kui sina. Ma kelle nüüd luulud on? Mina tahtsin ainult, et mind sinu stuudiost tunnustatakse, hinnatakse. Aga no, me sillase ma ei saanud seda lubada. Mis pärast ma oleks pidanud seda lubama? Ma ei tahtnud sind. Aga nemad tahtnud. Nemad tahtsid, Warner Brothers tahtis mind, kuna sinu kassatulu hakkas kokku kuivama. Kuule, sa oled mind taheti sinu asemele. Sa oled täpselt sama sit nagu su filmidki. Kaosid! Teeksin seda suurima hea meele, aga paraku oleme minu garderoobis. Kassogu! Me ei ole sõpradeks saanud. Aga miks ma peaksin saama sõbraks inimesega, kes on püüdnud minult varastada kõik, mille eest ma terve elu nii kangesti võidelnud olin? Mitte mingit sõprust ei tule. Ja kogu see jutt. Me saame sõpradeks, kui see film läbi lööb, meist saab diil. Unusta ära. Hakkan siis nüüd minema, aga ära unusta, ma olen endiselt su peale väga vihane. Ja ongi juba väga hilja ka. Ja ma nüüd lähen siis, nii et homme me näeme siis jälle. Juba täitsa lähen. Peti! Ai kurat, unustasin vist jälle. Ja taega, Joan! Ja taega, kulla, Peti! Näed, ei olnudki nii raske. Jälle ei pidanud vastu. Lahkus esimesena. Assa, ma pean ju kohe helistama režissöörile. Pean homse võttegraafiku ära muutma. Thank you.
sõbrad, ma väga tänan, et te olete siia täna kokku tulnud, et te aitasite, et te olite mulle toeks, kui ma ületasin selle piiri, mida nimetatakse nüüd ütleme, noh, see 70. piir, et see on nagu viimane veerand. Ma tahaks, et teil oleks väga hea olla. Ma palun, et siia sisse tuuakse sünnipäeva tort, et teile pakutakse šampanjat, kohvi, teed, kõike seda, mis sinna juurde kuulub. Aga enne seda ma tahaksin teile ette lugeda ühe kirja, mille ma sain. Mu kallis, eile, kui me saime lõpuks kokku, et oma sünnipäevi tähistada, sain ma kohe aru, et sa oled halvas tujus. Sa ütlesid, et äkitselt, ilma et me ise oleksime seda märganud, oleme saanud 70-seks. Sa kardad seda, mida sa nimetad vanaduse inetuseks. Ehkki sa oled praegu kaunim kui 23-selt. Me ei ole veel sellepärast vanad, et me 70-sed oleme. Me hakkame vananema nii pea, kui me sünnime. Muutume päev-päevalt. Elu on pidev voolamine. Me areneme. Ainuke erinevus on see, et nüüd oleme surmale natuke lähemal. Aga mis selles nii halba on? Armastus ja sõprus ei vanane. Sinu Johannes. See ongi kogu minu kõne. Ma arvan, et see 70 on ainult number. Ja ma veel väga tänan Helgit selle eest, et ta tuli minuga sellele teekonnale kaasa. Aga nüüd ma palun tort!